มาแล้วโอ้ยอ้าวเดี๋ยวมามาแล้วเองมาครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับวันนี้อยู่กับผมนัทเมบีอีกเช่นเคยโอ้ยวันนี้เรามาไลฟ์แพดสเปเชียลโปรแกรมเวอร์ชัน5.2ของเกนชินกันตัวละครที่จะเข้ามาใหม่ในวันนี้ก็จะมีชาสกากับโอรรอนไอไอหนุ่มกล้วย โอเคเหลืออีก3 นาที5 นาทีแหละเอามันเริ่ม1 ทุ่มอืมโอเคต้องเตรียมตัวอะไรอีกนิดหน่อยจริงๆไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเยอะหรอกปกติจะเล่นเกมแต่วันนี้ตื่นสายไปหน่อยก็เลยไม่ได้มีสิ่งเกมอะไรเป็นพื้นหลังแต่ก็โอเคกินแม่งอูมันตินไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมแม่งโกโก้ชั้นดีนี่เองอะยาวแบบนี้เนาะหกง่ายเหลือเกิน อีก1 นาทีโอเคอีก1 นาทีสุดท้ายเราก็จะมาดูแรปแพดกันได้ทำดีกว่าเซนเลตมีอะไรไหมอ๋อเซนเลตประกาศมิยาบิแล้วนี่หว่า
มีไอบีเนี่ยดูดิเป็นตัวอะไรอ่ะ ไอสัตว์อโนมาลีน้ำแข็งนี่เหี้ยโอเคมาเข้าเกนชินต่อ We're a tribe of warriors. In ancient times, we were responsible for patrolling and defending all of Natlan. So Ochcon's still managing to sow discord, even after all these years. If you want to resolve a conflict through dialogue, sometimes you need a third-party facilitator. ไอ้เหี้ยขี่ปืน At this time and place, I'll bet the easiest person to find is... His spirit has gotten lost and can't find its way back to his body. I just want to rescue someone, and Granny won't let me. แล้วคุณยายไม่อนุญาตเว้ย 500 years later, and it's resurfaced ทำ again. อีกครั้ง I worry that we risk repeating the mistakes of the Cinder City. As long as the soul is involved, I should be able to help. มอน Be free! Take me up! ไอ้เหี้ยเอ้ยมอนจำแรงเยี่ยรีโวเวอร์ Time to say hello. มันไม่ใช่ปืนใหญ่ มันคือรีโวเวอร์ It's either your end or mine! Before the final moment truly arrives, we must fight harder than ever. โอ้โหเยี่ยมาถึงก็แจกโค้ดเลยอะแต่ช่างแม่งกูขี้เกียจพิมพ์ไรสัตว์เดี๋ยวไปรับเอาในนี่แล้วกัน Hey travelers, welcome to the Genshin Impact version 5.2 special program. I'm Gabe from the Loke team. And I'm Kai. We meet again. Whoa, a cuckoo soar. Want to join us? Hey, don't be shy. นี่ก็เป็น Come out ใน and say นี่ hello. เขาประท้วงหยุดงานกันอยู่ I'm not sure what that meant, but it was adorable. เลยครับใช้ทีมของ She ชินแท approves น of your compliment. Hey, I didn't know you could speak Saurian. Oh, I can't. ดูนะ But I can make an educated guess based on her body language. Whoa, are all cuckoosaurs as friendly as this one? Adult cuckoosaurs are usually very proud creatures, but there are always exceptions. Well, Ah,เป็นของ since our ญี่ปุ่นจะเป็นยังไง cuckoosaur friend วะ kicked things off for us, I know just the place to start. The Flower Feather Clan. All right, let's do it. Cuckoosaurs live among the Flower Feather Clan, which is suspended high above the mountains. This is a tribe of warriors, and most of their people can command the power of the skies. It was the Flower Feather Clan's ancient duty to patrol and safeguard the entire region of Natlan. As elite special forces, their job was to detect threats, disseminate intel, and quickly neutralize any dangers to the nation. Though the circumstances are different now, the tribe never forgot its origins. They still hold trials to assemble the fastest teams in the tribe. The trials test a pilot's skill and teamwork with the cuckoosaurs. Oh, I'm so pumped about these cuckoosaurs. คุคุซอระ Yeah, cuckoosaurs are the proudest out of all the saurians. They know that they're the kings of the sky. Cuckoosaurs can consume phlogiston บิน to ได้ climb higher or perform a horizontal roll in midair. Holding the sprint button allows them to enter an accelerated glide state after a horizontal roll. In addition, they can even use phlogiston wind tunnels to quickly cover great distances. โพซิตันวิน Okay, ชานอล so I'm assuming that cuckoosaurs are really hard to tame.
Yeah, that's true. You need to prove yourself in some worthwhile feat, like demonstrating exceptional archery skill during flight. That's the only way to become a true Kukusaur rider. Wow, that's so strict. Yeah, tell me about it. But okay, now that we've got a glimpse of the Flower Feather clan, it's time for a quiz. What? Already? Yep, I hope you're prepared. Every tribe in that land has a unique way of communicating with their Saurian อาช companions. กกับ The members of the Flower Feather clan use a special item to summon their Kukusaurs. What is that item? A basket filled with their favorite foods? Here's a hint. We just saw the answer in the previous video. Oh, I remember now. Horn. Ding ding ding! Kukusaurs live far from the tribe and from each other, so in order to summon them, the tribe's people use whistles and horns to produce loud noises. So there's your overview of Kukusaurs. Maybe they sound a little unapproachable compared to other Saurians, but don't worry, travelers. If you get into a tough situation, then Chasca, the Flower Feather clan's Chasca expert มาละ peacemaker, can help mediate the conflict. Knitch mentioned that her method of mediation Yeah, is ต้องไปเงียบปากซะ silencing จริงไหม both parties. Is that true? Well, that's วิธี only การไกล in เกลี่ยที่ดีที่สุด special คือทำให้ cases. ทั้งสองฝ่ายไม่เงียบ Most of the ปาก time, Chasca But barely needs to intervene. Everyone knows what she's capable of, so people usually find a way to set aside their differences when she shows up. Oh, so she doesn't just handle conflicts between humans and Saurians. She keeps the peace between people too. Exactly. Chasca was corrupted by abyssal power as a child, จึง so กระหายใน she การ has ต่อ a สู้อย่างแร strong งกล้า compulsion to fight, but Ani sheรู้ knows อยู่ how แล้ to ว rein it in. Right. I heard that she was abandoned as a baby. It seems like she's been through a lot. Yeah, but luckily for her, the Kukusaurs took her in and raised her as one of their own. In สอน addition รับ to เธอมา hunting เลี้ยง and flying, Chasca gained a อู้ lot จำ of ได้อยู่ unique หรอกแต่ combat เกือบลืม experience ไปแล้ว from ค่ะ her Saurian childhood. When Chasca is in your party, defeating monsters will restore phlogiston to your party. กำจัดศัตรู While she's จะ in ได้ the Night Soul's โฟจิสตัน blessing state, โอ้เหี้ย Chasca can สาย ride สำรวจ and ที่ดีที่สุด control ไอ้ her สัตว์ gun like a Kukusaur. The Soul Sniper doesn't just increase her movement speed แม่ง and resistance บิ to นได้ interruption, it also allows her to get a better angle on her enemies. Wow, that mid-air perspective is so cool. It seems so liberating. Yeah, and Chasca's fierce when she's in the zone. In the Night Soul's blessing state, Chasca's normal attacks deal animo damage to enemies in front of her. Unleashing a charged attack in this state Charged will cause attack. Chasca to enter a special aiming mode. This allows her to lock onto a set number of enemies within range and fire up to 6 Shadow Hunt shells, which deal animo damage upon impact. In addition, for every Pyro, ถ้ามี Hydro, ไพโร ไฮโดร Cryo, or Electro character in น้ำ your แข็ง party, หรือไฟ one of ฟ้าอยู่ในทีม Chasca's โอ้โห Shadow เว้ย Hunt ฮะ shells will undergo an elemental ก็คือ conversion จะยิงออกเป็น to กระ deal สุน the ท่า corresponding นั้น type ๆ เล of ย elemental damage. ใส่ทีม Whoa, เฉย no way! So Chasca can directly deal other types of elemental damage based on the characters in her party. And since she's an animal character, she can swirl them at the same time. That's awesome. Yeah, I know, right? Her elemental burst has a similar function too. คล้ายๆเหมือนกัน Chasca fires a gale ยาน splitting ที่ soul สามารถสร้างความ seeker เสียหาย shell ธาตุลม during ออก her มาได้ burst, แต่ถ้ามี which ธาตุอื่นใน deals ทีมก็ animo น่าจะ damage. นี่เหมือน The กัน attack then splits into 6 soul seeker shells, which continue to attack nearby enemies. These shells can also undergo elemental conversions. That's so cool. No wonder she's one of the strongest กระสุน warriors ห in ก her นัด tribe. มี Speaking of 3 her นัดที่จะ tribe, ยิงเป็น the warriors ธาตุ from the ตาม Flower Feather ตัวละคร clan ที่อยู่ใน are ทีม formidable for sure, but we should also shed some light on those who aren't as skilled. Oh, are you talking about the wingless? ผู้ไร้ That's ปี what ก the tribe calls people who fail the flight trials, right? They're the challengers who fail to earn the recognition of a Kukusaur. Exactly. Oh. But the name doesn't indicate that those people are weak or deserve to be cast aside. The Flower Feather Yes. clan has its own definition of strength. There's a tacit understanding แต่ that ผ่าน the ต่างประเทศ wingless ผู้ไร้ are ปีกต้องได้รับ supposed การ to be คุ้มครองจนกว่าจะ protected บินได้เอง until they can fly by themselves. But that assumption is challenged in Tribal Chronicles Tlalocan. โอ้สวัส Someone ดิชน will เผ่า dare to ในใคร ask, บางคน what ก็ if ตั้ง you คำถามว่า didn't ถ้า need a เราไม่ Kukusaur to fly? ต้องอาศัยก If ล you การ could บินล่ะ change the rules, then maybe there wouldn't be What if any it- wingless to it's begin with. Now, whether that's the right path is for us to discover. Chasca will also be there to help us find the answer. So, be sure to check out Chasca's Tribal Chronicle if you're interested in what happens. Is there anything else that you can tell us?
Remember how I mentioned that Chasca was raised by Kukusaurs? อ่าฮะ Yeah, tell us about it. Her Saurian mother will make an appearance in this เวทนี้ด้วย quest. What Even though she's joined human society, Chasca still goes to visit her Saurian mother on occasion, especially when she needs some help with a tough situation. Oh, so Chasca still has the soft side, even though she's a fearsome warrior. Definitely. The Flower Feather Clan is also the setting for the Archon Quest Chapter 5 interlude. All fires fuel the เฟสเทพ flame. เจ้าบทที่ The 5 tribe is facing เฟ a สเทพเจ้า crisis. บทนี้แม่งเยอะ and สัต they'll ว์ need the travelers' help to find a solution. What kind of crisis? Well, the Flower Feather Clan suffered the worst of the abyssal contamination during the battle in version 5.1. หนักที่ It's สุด not just the human body that can't withstand high concentrations of abyssal power. For most people, it also จิตใจของคน damages the ด้วย mind. อ่า Many members of the Flower Feather Clan are suffering from the mental repercussions of the abyss, and the tribe is in desperate need of aid. Iansan will be there too. After Iansan rebuilding ก็เหมื her อนกัน own tribe, the Collective of Plenty, เพราะสปิริ she's ตที่ traveling ลงมา around เดินทาง Natland ไป to ทั่ว help แดน those เพื่อ in ช่วย need. ผู้คนที่ The ต้องการความ people ช่วย of เหลือ Natland really value unity, don't they? No one fights alone. That's one of my favorite things about Natland. Oh, wait. It looks like the captain will also be กัปตัน there. ก็อยู่ว่ะ Yes, the captain will also offer help to the tribe. You may pick up on some interesting information if you pay ข้อ close มูลที่น่าสน attention ใจ to บาง what อ he ย่างด้วย has อ่ะ to กู say. อยากจะรู้ The captain rarely gives away too much information in his regular interactions, but his secrecy here seems a little peculiar. So keep an eye out, but of course, restoring Natland's fighting spirit remains the top เพราะตอนนี้ priority. ถ้ารู้แค่ว่ากัป After ตัน all, เค the ย war isn't over มาอยู่ yet. ที่นัด The ลานช่วง abyssal หนึ่ง contamination is ตอน still ที่ around. คานเดีย We ล่มส have ลาย a very important battle ahead. Natland needs ซึ่งเราก็ไม่รู้ mental ว่า fortitude เหตุผล more ที่เขากลับ than มาเนี่ย ever เพื่อปกป้อง before. แดนนัดลาน The อีกครั้ง Flower Feather หรือ Clan มี is เหตุผลอย่าง pretty อื่น close to the เสริมอีกไหม masters ซึ่ง of the แม่งมีเหตุ Night ผลอย่างอื่น Wind, อีก where แห the ละ Ictomosaurs live. That tribe could be another good place to recover from the battle. Oh yeah, let's check it out. If you head west from the Stadium of the Sacred Flame and go past the towering walls, you eventually arrive at the settlement of the เจ้าแห่งลมราตรี mysterious และที่ masters แสนลึก of ลับ the ได้แล้ว Night Wind. The tribal settlement offers a unique glowing landscape at night. If you venture even further, then you might encounter the tribe's wild Ictomosaur elder or one of the many shamans who can communicate with spirits. I even heard that the witch doctors who live there can help cleanse your spirit. Plus, the graffiti art is really incredible. In fact, there's something special about this one. Can you figure it out, travelers? เหมือน It's กับ kind of tricky, right? Well, don't worry. The Ictomosaurs can help us out. Ictomosaurs are known for their wisdom. They can use their unique sight to detect things that can't be seen through normal mains. ยาก Whoa, okay. Right. Ictomosaurs are especially skilled at detecting ley lines and phlogiston. They can absorb power from phlogiston objects to enhance their abilities. Doing so allows them to jump higher, move faster, or even ไม่ obtain ไม่ได้บิน surprising rewards. ใช้การล่อนเหรอ Ictomosaurs can also extract information from graffiti art to create special objects. Oh, What? I bet that'll come in handy for solving puzzles. Definitely, especially in Tribal Chronicles Mictland, which will become available in version 5.2. The first two acts feature a lot of intriguing puzzles, so be sure to check them out, travelers. Some of them will require the help of an Ictomosaur, and others can be solved on your own. I noticed that Ictomosaurs can perform fast-paced jumps when they have enough Ictomosaurus. phlogiston, and it looks like so much fun. Do we know anyone who can use that ability? Besides the new Saurian, I mean. Yes, โอโรลอน Ororon ก็เหมือ can น do กั it น too. อ๋อ Like the Ictomosaurs, Ororon ไม่ได้บิน Ororon แต่ has the เป็นไอ้นี่ ability to rise into the air. He also has a กระ keen โดดสูง sense แล้ว of ก็ perception. ค้างอยู่กลางอา While กาศ charging นาน an aimed shot, Ororon will enter the spirit speaker state, allowing him to extract power from Natland's graffiti and runes. Speaking of Auroron, I was honestly super surprised by his เฮ้ย personality. เฮียยิงไม่โดน Before the 5.1 Archon quest, I คน thought ยืน that ชา he เที่ยง looked ขรึม like และ a แข็งกร้าว stern, stoic, and harsh type of character. But as it turns out, he's just a sweet kid. Yeah, ก่อนที่ it's kind of ก่อนที่จะรู้จักกัน unexpected, เหรอ right? Is he แม่ really งตอนแรก that กูคิด sweet ว่าเป็นคนแบบ though? Just เท่ think ๆ about กูที่ไหน all ได้ไอ้เหี้ย sneaking เด็กน่ารัก around ไอ้สัตว์ behind เอ้ his ย granny's back. Ah, true. The tribespeople of the Masters of the Night Wind are known for being eccentric. But Ororon really takes it to the next level. Yeah, it sounds like he does things his own way. I wonder if that extends to his combat abilities. It does. Ororon is a bit different from the Natland characters we've met so far.
He doesn't need to depend on the Không Night Soul's pha- blessing state to Dạ gain vừa Night Soul points, lập khai and viญญาณ he can ราตรี maintain the Night Soul's blessing state even while he's โอเค off แม้ว่า field. อยู่นอกสนาม That does sound different from the other Natland characters. So how do his abilities work? Let me start by explaining how Auroron ได้รับ gains ค่าวิญ Night ญาณ Soul ราตรีของ points. โอรอนก่อน This can happen in multiple ways. For example, Auroron can gain Night Soul Viญญาณราตรี points เมื่อ when one จะ of his party members ถ้าเกิด triggers a วิญญาณรา Night ตรี Soul ปะทุ burst. อ๋อ He can also gain them when other party members deal Hydro or Electro attacks to enemies after Auroron unleashes his elemental skill. Oh, then it sounds like he works well with Hydro and Electro characters. Yup. And in combat, when enemies แต่จาก take การชาร์จ damage ไฟฟ้า from electro-charged reactions or other party members deal Night Soul aligned damage, แต่คุณบอก Auroron ถ้า can consume Night Soul ใช้ points ค่า to วิญญาณ enter ราตรี the เมื่อเข้า Night สู่ส Soul's ถานะวิญญาณ blessing ราตรี state and trigger the hypersense effect, dealing electro damage. Oh, I see. So you need to pair him with the right characters if you want him to gain Night Soul points, enter the Night Soul's blessing state, and trigger the effect. Exactly. Though I should mention that Auroron doesn't need to be on the field to trigger the hypersense effect. Wait, he can trigger it even while he's off field? That sounds แต่ really ดีแค่ useful. ไหนล่ะ His ไฟฟ้า elemental เนี่ย burst อันนี้อยาก provides รู้ a convenient way to deal damage and support your party. Auroron performs an ancient reach roll with his burst to summon a supersonic Oculus, which taunts nearby enemies to draw them in. Once they're up close, อันนี้อัน the ตีล่ะ Oculus releases a sound wave to deal damage. เจอ That ฟูลอิม should แพก be อีกแล้ว great for crowd control. Yes, with Auroron in your party, dealing with large groups of enemies should be a lot easier. And speaking of making things easier, Auroron can also ยิง improve กลาง the อากาศได้ exploration เหี้ยโคตรชอบเลย experience by boosting the ไม่ gliding ใช่โอ speed รารอน of อ your ยู่กลางอา characters. กาศ Awesome. Auroron really cherishes his friends. With a little teamwork on his side, I'm sure พุ่งเร็ว victory ขึ้น will always be within reach. เลยค้างการกลางอากาศนานขึ้นด้วย Cool. So we introduced two of the upcoming regions in this update, the Flower Feather Clan and the Masters of the Nightwind. But there's more. Version 5.2 actually introduces another พื้น new ที่ใหม่ region. It's called Ochkanatlan. Oh, I think we caught a Oskanatlan. glimpse of this ancient city when we were looking at the Flower Feather Clan. It's really beautiful from far away, but those clouds look kind of ominous. It looks completely abandoned. Is it dangerous? Yes, this is a restricted area in that พื้น land ที่ due ห่วง to ห้ามของ its รัฐบาลเนื่อง severe จาก abyssal เพื่อนๆเอาบิดรุน contamination, แรง and it ไม่มี seems ใครอยู่อาศัย uninhabited. Over the years, many adventurers have come here in search of อะไร treasure เนี่ย or Excalibur to เหรอ slay the dragon. Unfortunately, none of Slay them the have dragon, ever yep. returned. The Flower Feather Clan often sends riders to patrol the area and to prevent people from getting too close. Wait, did you say slay the dragon? ทะเลดราก้อน Yeah, I know we introduced some adorable Saurians earlier, but this creature is actually really terrifying. อยากขี่ตัวเนี่ย It occupies this ancient city and guards it fiercely. If it detects an intruder, then it will attack without hesitation. Okay, Oh. that's pretty concerning. It's easy to take human-saurian coexistence for granted these days, but it actually took มันต้องใช้ generations of อะไรอะ effort to ช่วย reach ยืน this ถึงจุด point. นี้ได้ This relationship wasn't มันทำให้ nearly ไม่ได้ so เป็น harmonious in the ขนาด ancient นั้น past. Travelers will need to explore เพื่อ Ochkanatland ค้น to หาเบื้องลึก uncover เบื้องหลั the งที่ทำให้ reason มังกรตัวนี้ behind ดุ this ร้าย dragon's rampage. อ่า Of course, อยากขี่ travelers อ่ะ won't have to ไม่ do อยาก this สู้ alone. Here, take a look. Oh, what's that? This is a very important เพิ่ง companion หู who will ที่ help ช่วย us สำรว explore จ Ochkanatland. โอคานัต His ราน name is Kokoik. As Kokoik. for his power, well, Kokoik. why don't you take a guess? Okay, is he our moral support? You know, maybe he could make a cute noise every now and then to cheer us up. Hey, let's not put our Tapetlosaur friend out of a job. Little one works really hard. Okay, then I've got nothing. Remember how I mentioned that Ochkanatland is heavily corroded by the abyss? Well, that's where Kokoik comes in. We can use his power to clear abyssal contamination. Follow the direction indicated by his light to collect secret source scraps and enhance his power. Once Kokoik has enough power, you can take him to track ตาม down มา the ไป evil คิดบัญ dragon. ชีกับพวกมังก What ร a ได้ useful little guy. ไม่นะ I know, มังกร right? ไม่ออกจะเสือ Now, travelers can explore Ochkanatland with two companions, Kokoik and Little One. In fact, I've Kokoik heard there's แล้วก็ even a special ตัวเล็ก token around here that can enable Little One to traverse a volcano. A new adventure with Little One awaits in version 5.2. This update will bring us one step closer to uncovering the mysteries of Little One's past. Familiar Saurian companions can also help us explore Ochkanatland.
For example, with the help of a Koholosaur, we can evade source mechanism อะไรเนี่ย attacks. อีเวนต์เหรอ With the ไม่ help ใช่ of an Ikitomi สำรวจโลก sword, we can solve certain puzzles. With the help of a Kukusaur, we might even be able to chase down the evil dragon. But we'll leave the rest for you to discover, travelers. Wait, are those some kind of lava fish? ตกปลา Does ใน this ลา mean วา we can fish in Netland? Yes, but I've got some friendly advice, ไอ้ travelers. เหี้ย You should be very careful while exploring Ochkanatland. Some of the abyssal monsters here can distort their appearance to mimic powerful แ enemies. ข่งได้ High-level monsters such as the tenebrous Papilla can mimic even stronger enemies. Huh? It looks like these monsters take the form of plants outside of combat. Yep, that's true. The Abyss has corroded Natland's ley lines, allowing these monsters to read the memories inside of them and mimic creatures from Tevat. How do we defeat them? Travelers will need to use elemental attacks to break the enemy's protective void wards. Doing so allows them to take damage and causes them to enter a brief state of confusion. Night Soul-aligned elemental attacks are especially effective against these wards. Wow, the Abyss has gotten so บอส advanced. โลกใหม่ It's scary to เอาไว้ think อัพ about how ชา much สก้า harder แน่ๆ these เลย fights will get if these abyssal monsters continue to evolve. Yeah. Okay, that was a lot of information to take in at once. But before we take our first break, we still have a couple of short announcements. Really short, I promise. First up, limited time exploration rewards will be available in version 5.2. Just like in version 5.1, travelers can earn up to 400 extra เทมโมเจน primo 400 gems, แล้ว and the rewards will be available all the way through version 5.3. It's now time to introduce the event wishes. In the first half of version 5.2, travelers can look forward ชา to สก้า event อยู่กับลิ wishes น from นี่แล้วก็ Chasca โอ and โร Lin. รอน Auroron will also receive a drop rate boost. And in the ครึ่ง second หลัง half of จงหลี version โอ้ 5.2, we'll have returning event wishes for Zhongli and New Villette. The weapon banner will feature a new 5-star ไอ้ bow, เหี้ย Astral Vulture's Crimson Plumage, and 2 new Natland specific 4-star weapons. Be sure to check them out if you're interested. All right, it's time for our first break. ครึ่งหลังเอาโหด Once we สัตว์ come เลย back, we'll dive right into the event portion. เหี้ยครึ่งตัวครึ่งหลังนี่มึงก็เอาตายอ่ะ What Welcome back, travelers. Welcome back. Let's Oh, dive straight into อา the วุธใหม่ event ไม่ใช่ section. อาวุธ So สี in the ดำ first ฟรี event, we'll get to learn more about the ดาบ masters ปะ of the Night Wind. มีดาบใหญ่ That's right. In the version 5.2 event, Ikitomi Spirit-Seeking Scrolls, ซอสดาบ travelers will team up with Citlali and Auroron to get to the bottom of a mysterious accident that occurred within their tribe. Travelers will need to complete combat challenges to defeat enemies who try to disrupt the ritual. They'll also need to reconstruct scenes from the tribe's woven scrolls and gather lost spirits scattered throughout the region. Travelers will only be able to uncover the truth if they collect all the clues. But don't worry, there are also various rewards to earn along the way, including primo gems. Ooh, I really like the vibe of this event. It looks like Citlali is performing some kind of ritual. It's also mysterious. When a situation gets tough, it's Granny to the rescue. Definitely. Citlali and Auroron have some really fun ที่นาลี dialogue in this แล้วก็โอโร event. รอนมีโฆษณาที่ตัว I'm always grabbing the popcorn whenever these two interact. They're practically a two-person show. And speaking of fun, let's get into the event gameplay. First up is the Search for Lost Spirits minigame. Travelers will have to work together to herd the scattered roaming spirits into specific work zones to earn together points. ใช่ไหมไอ้ Pay เหี้ยเขาก่อน attention ให้ to the conditions แย่ง on กัน the กูแบบ field if you want ปว a ดหั higher วชิบหาย score. เลยแต่ละคน For แม่ง example, travelers can jump on stone slabs that appear on the field.
These slabs will break open and release even more spirits. Storms may also appear during the game. You can track down spirits more effectively if you pay attention to the direction of นี่ the storms. กิจกรรมให้ช่วยกัน In Evil ดีละ Vanisher, travelers will need to select the right ทีมที่เหมาะ teams ส to มกัน complete the objectives. Completing อัน all นี้ of ก็น่า the จะเป็นแบบ objectives ให้ will award you the เอา Banishing ตัวใหม่มาทด Aura, which allows you ไม่ใช่เอา to ตัวใหม่มาทดสอบ deal AoE damage ขาย by ตัวใหม่ spraying อะ paint at enemies. That paint really matches the กิจกรรม Masters ขาย of ตัว the ใหม่เหมือน Nightwind's ตอนซิโรเนน aesthetic. อะ It's super cool. Yeah, and so does the Spirit Loom in restoring fragmented records. Sitlali will use her powers to reveal special fragments. เอ้ยอันนี้ชอบ Travelers will need to piece these fragments together and assemble them on a woven scroll. เอ้ยอันนี้ชอบอัน Make นี้ชอบ sure อัน that นี้ช you อบ pay attention to the order and positions of the fragments. Oh, there's something else that we should mention. Travelers can obtain a new 4-star sword by completing this event. The design definitely fits the Masters of the Nightwind. It looks like some kind of ceremonial artifact. I totally agree. Oh, and this event will allow travelers to learn more about อยากรู้มาก Natlan's กว่าไอ้ secrets. ดาบเพี้ยนี่ทำ For อะไรได้ example, this quest will reveal new clues about a mysterious and legendary place, the Mare Javari. Wow, we've been hearing about this place since Mondstadt. It'll be nice to get some new information. On a related note, the Adventurers Guild has prepared a new trial for its members. Active adventurers have been invited to take on the challenge, including the Traveler. Travelers will need to complete various challenges with designated characters and fully leverage their skills to เมื่อกี้ earn rewards. ไอ้เมื่อกี้มันคุ้ I นๆเนาะ know you're up to the challenge, Travelers. Good luck. In Mondstadt-related news, the Knights of Favonius are conducting a war game to improve security tactics game. in the region. And who better to test these tactics than the Honorary Knight? Be sure to pay close attention to the game, since the format has changed this time. Travelers will need to select combat units and stratagems to deploy against the opposing formation. Once the lineup is set, the monsters will fight automatically. Available combat units and เดี๋ยว stratagems สู้กับ are คนเหรอ completely random, you know, just to build some unpredictability into the wargame. The chances of encountering elite combat units increases as the wargame progresses. Even more elite monsters will be available for travelers to use. It's a volatile environment, so do your best to win as many rounds as possible, earn wargame medals, and collect the rewards. All right, let's keep the อันนี้น่า excitement สนอัน rolling นี้ in ส this วัส next ดีครับ event. สวัสดี We ครับ actually have a demo, so please take a look. ตัวอย่าง Oh, looks like they're selecting tactics. ไอ้เหี้ย Double ไอ้ TCG damage? That sounds powerful. ไม่ได้เล่น Whoa, it's automated. Cool. The elemental reaction effects are completely different. This brand new heated battle mode is called Automatic Artistry. Powerful support cards have been added for nearly every elemental reaction. Choose cards that align with your strategies to trigger powerful elemental reactions. The effects will change depending on how you play. In addition, the overall gameplay is very laid back. Characters will automatically duel each other and skill animations are now shorter in length. Wow, it's like we got a whole new Genius Invocation TCG after coming back from Natland. Talk about whiplash. That's right. Even if you've never played Genius Invocation before, I really recommend checking out this new gameplay mode in version 5.2. The new version will also bring a few updates to regular Genius มอนให Invocation ม่ TCG. ไม่ใช่ Do you การ์ดมอน ever ใหม่ feel อี a กอะ little cooped up while you're playing card games? Well, don't worry about that. Our next event น้ำแข็ง will ยัง give คงเป็น travelers เมตา the เหมือนเดิมไหมไอ้เหี้ย opportunity to enjoy the great outdoors. In Claw Convoy, travelers will need to help Lamia track down some adopted animals. Travelers will be able to see the animal's point of view by using a special tool. Once you've managed to deduce their location, you'll be able to track them down. กิจ Once กรรม the ตาม animals are หา safe and ไอ้ sound, กิจกรรมซ่อน travelers แอบ will receive a ซ่อนแอบ gift from the mysterious ซ่อนแอบ figure สัต who ว์อะ adopted them. I feel like Auroron would really shine in this event. He's definitely an animal lover. I can see that. I'm sure that he would jump at the chance to meet animals from other nations. Yeah. Finally, the Leyline Leyline Overflow event will Overflow. return in version 5.2. If you need Mora or character EXP materials, then keep an eye out. Alright, let's dive into some updates and game optimizations. มาเกมออ First ติไม up is the change to the Imaginarium Theater. Previously, travelers would be returned to the theater lobby after completing a challenge and have to reopen the Fantasia Tome to continue. Travelers provided feedback that this setup interrupted their experience. So, this will no longer be the case in version 5.2. Now, after finishing a battle, all you need to do is click Next Act if you want to keep fighting.
Nice. Travelers can now enjoy the thrill of combat without any interruptions. And for all the generous travelers who like to configure supports for their friends, a supporting caster record has been added in the new update. You can now check which friends have borrowed your supports by looking at the supporting caster screen. Cool. It'll be nice to know that our supports are helping people out. Yup. Oh, and the party configuration mechanic has also been optimized. Besides the elemental filtering, the Imaginarium Theater will now feature recommended row icons, elemental statistics, and markers for the main types of enemies. That is so helpful. I'll occasionally put together a random team if I've just started experimenting with some characters, but this information should make it a lot easier to form strategic teams. These markers will display key information on how to counter enemies, but in a much more prominent position. Hopefully, this change will make it easier for travelers to form the best teams. Yes. Now we can directly see which elements work best against ครึ่ง specific หลังมี enemies. จงหลีกับ That's definitely going to save some time. For sure. And we can จงหลี expect กับ even นิวเวเลต more อาจจะต้องเปิด optimizations นิ in วเวเล the ตแล้วว่า future คราว as นี้ travelers continue to provide valuable แต่ feedback แพท about หน้า their มันเทพไฟอ่ะ experiences. Okay, ต้อง let's ดูก่อนว่า introduce มี the other system เพชรพอ optimizations เปล่า coming in version 5.2. เพราะแพทห You น้า can เทพไฟ now มา sort 5-star artifacts in your inventory based on when you obtained them, from the most recent to the oldest. Second, the animations for เทพ crafting มันไม่ materials, เกิน forging 5.3 หรอก weapons, building furniture, and cooking dishes are now shorter in length. That's really nice. The dev team designed a lot of intricate animations for these features, but it can feel a bit frustrating when you have to watch them over and over again. There will also be several optimizations for the Serena teapot. The seed dispensary can now hold more of every type of seed. You'll be able to purchase wood at the Realm Depot in exchange for Realm currency. In addition, the cooldown for the boon of the Elder Tree will be reduced to 5 seconds. This way, it'll be easier for travelers to collect wood. Awesome. I've been meaning to use some cool กู replicas ขี้ in เกียจ my ตัดไม้ Serena ไอ้สัส teapot, but I'm always short on เหลือ wood. 5 วิ So this should be really helpful. Nice! I'm so excited for you. Oh, and optimizations have been made to artifact locking. The updated lock Artifact assistance lock interface will updates. allow you to configure lock settings with a single click. Just hit Use Recommended Settings and you're set. The recommended set lock plans will even update automatically based on popular in-game configurations. Of course, if you have your own ideas in mind, then you can always disable the recommended plans to configure custom ones instead. The update also สุด allows ท้ายกู you ก็ to กำหนด batch เองอยู่ lock ดีแหละว่าแฟก artifacts แต่ in กู your จะล็อกเป็น inventory ยังไง based on the recommended general lock plan and set lock plans. This will make it much faster to organize your inventory. In addition, a shortcut button that navigates to the lock assistance interface will be added to the artifact domain challenge screen and the artifact acquisition screen. This should make it easier for travelers to configure their locking rules whenever they want. A star feature will also be added next to the lock button on each artifact. Travelers can use this feature to mark their favorite artifacts and filter by stars to quickly track them down. Finally, treasure compasses will now be able to locate even more treasure locations, including Sealies and time trial challenges. รวมถึง A โอ้ quick เย่ swap feature will also be added for treasure compasses and Oculus resonance stones. Enabling this feature will allow travelers to more easily use these devices across regions. The feature will automatically switch to the compass or stone that corresponds to your location in the game. Awesome. Be sure to check out future announcements for more details on the version 5.2 optimizations. All right, that was a lot of info, so this seems like a good time for our second break. It's time for the third redemption code. โค้ดสุดท้ายแล้ว อันนี้โค้ดสุดท้ายแล้ว แต่ผมไม่จดนะ เดี๋ยวไปรับในหน้าเว็บเอาเอง เรารับหน้าเว็บได้เลยหรือยังวะ รับ เซิร์ฟเวอร์เอเชียแรกสำเร็จ โอเค รับหน้าเว็บได้เลย ไลฟ์ถึงกี่ทุ่มเดี๋ยวจะมีรีแคปอีกนิดหน่อยแล้วก็จะไปแล้วครับ อันนี้มันช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็จบแล้ว
Welcome back, travelers. What else do we have on the agenda, Gabe? We have some very exciting news to share. ข่าวจะแจ้ง After the version update on November 20th, บน Xbox travelers will Series be able X กับ to S ได้ play แล้ว Genshin Impact on the Xbox Series X and S. Log into Genshin Impact on Xbox Series X and S consoles to receive the Wind Glider Wings of Fate's Course Intertwined. Additionally, Xbox Game Pass Ultimate members can play Genshin Impact via cloud gaming. They'll also find extra rewards in their in-game mailbox. Awesome. All right, that should be everything. That Well, means that now- we've reached the end of the special program. Is there anything that you want to say before we go, Kai? Yes, I'm really looking forward to all the new characters. Chasca and her weapons seem really incredible. I'd love to see how her travel chronicle unfolds because she has such an amazing personality. And Auroran seems like a very layered character. The storytelling is definitely going to shine. What about you, Gabe? Yeah, I'm just so excited for players to experience more of the Natland storyline, and we have so much to explore this time. I mean, 2 new tribes and a new area as well. And one thing I've always loved about Genshin Impact is how it's multi-platform. Like, I'm always logging in on different devices depending on where I am, so it's just exciting to see another platform become available for everyone. Yeah. And yeah, on that note, I hope you have fun with the new version, travelers. Bye. Bye. มาเดี๋ยวจะมารีแคปมีอะไรอีกไหมเซอร์ไพรส์ไหมไม่มีเนาะจะกดตีนแล้วนะ5 4 3 2 1โอเครีแคป We're a tribe of warriors. In ancient times, we were responsible for patrolling and defending all of Natland. So Khan's still managing to sow discord even after all these years. If you want to resolve a conflict through dialogue, sometimes you need a third-party facilitator. ชาสกาขี่ลูโวโวที่บินได้ I'll bet the easiest person to find พี่ is เอ้ยเกนชินมันจะเป็นที่อะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ย His spirit has gotten lost and can't find its way back to his body. I just want to rescue someone, and Granny won't let me. $500 later, and it's resurfaced again. ตอนนี้แหละสงสัย I worry that we risk repeating the กั mistakes ป of ตัน the เห็น Cinder City. กัปตันเคยมาที่นี่แล้วเกิดอะไรขึ้น As long as the soul is involved, I should be able to help. มอนใหม่ปั๊บเราข้ามส่วนที่เขามามอยซอเรียนใหม่บินได้ Know that they're the kings of the sky. Cuckoosaurs Cuckoosaurus can consume phlogiston to บินได้ climb higher or perform a horizontal roll in midair. Holding the sprint button ซึ่งเรา allows ก็ them น่า to จะใช้ enter an คุซอรัสนี่แหละ ชา accelerated สการ glide นี่ state ไม่ได้ after จำเป็น a ขนาดนั้น horizontal roll. In addition, they can แต่เราอยาก even ได้ use มอนนั้น phlogiston มากกว่า wind tunnels to quickly cover ไอ้ great distances. Okay, so I'm assuming that Cuckoosaurs are really hard to tame. อะไรวะแต่ก่อนเขาเรียกว่า Yeah, ไม่โทรุ that's มักโต true. ก็ไอ้ You need to พิกเล็ก prove yourself in some worthwhile feat, like demonstrating exceptional art ชาสกา on ขี่รีโว impact. เวอร์บิน In ได้ addition, for every pyro, hydro, cryo, or electro character in your party, แล้วก็ถ้า one of มี Chasca's ธาตุอื่นอยู่ใน Shadow Hunt shells ทีม will undergo an กระสุน elemental 3 นัดก็จะ conversion to จะมี deal กระสุน the 3 นัดที่เป็น corresponding type of ตรงกับ elemental ธาตุของ damage. เพื่อนในทีมของเรา Whoa, no way! So Chasca can directly deal other types of elemental damage อ่า based on the ทีม characters in ชา her สกาก็จะ party. ประมาณนี้แหละ And แต่ since ตัด she's ไป an เน็ตออกไป animal นะ character, she can swirl them at ชา the สกา same ตรงนี้น่าจะ time. ใช้เป็น That's โอโรรอนมากกว่า awesome. Yeah, I know, right? So cool. No wonder she's one of the strongest warriors in her tribe. อันตี Speaking of ก็ her tribe, the ยิงผ warriors สม from the ท่าได้เห Flower มือนกัน Feather Clan are for แล้วก็เซเรียนใหม่ที่ไม่ใช่เซเรียน Right. ที่บินได้แต่เป็น Well, เซเรียน don't ที่กระโดด worry. สูงแล้ว The ล่อนอยู่บนอากาศ Tomosaurus can help us out. ซึ่ง And he can แล้ว maintain ก็จะ the มี Night โอโรรอน Soul's blessing state even while ตัวซับ unleashes his elemental skill. Oh, then it sounds Sub like he DPS works แหละ well with hydro and electro characters. Yep. And in combat, when enemies take damage from electro-charged เราจะปฏิกิริยาชาร์จ reactions ไฟฟ้า or other party members deal Night Soul aligned damage, Auroron can consume Night Soul points to enter the Night Soul's คำถาม blessing คือ state ไอ้สายฟ้า and ที่มันยิง trigger ลง the มาเนี่ย hypersense แปะ effect, บ่อยแค่ไหน dealing electro damage. ถ้าช้าก็แย่เหมือนเดิม Oh, อะ I see. So you need to pair him with the right characters if you want him to gain Night Soul points, enter the Night Soul's blessing state, and trigger ยิ่ง the ยิง effect. ยิ่งได้ไนท์โซ Exactly. เหรอ
Though I should mention that Auroron doesn't need to be on the field to trigger the hypersense effect. Wait, he can trigger even while he's off field? That sounds ทิกเกอร์ really แม้อยู่ออฟ useful. ฟิลได้ Totally. His อันนี้ไม่ elemental burst ไม่แปลก provides เท่าไหร่ a convenient way to Lan deal Ti. damage and support your party. Auroron performs an ancient reach roll with his burst to summon a supersonic เราไม่น่าจะ oculus, ค่อย which ขึ้นมา taunts บิน nearby ยิงหรอก enemies to draw them in. Once they're up close, ไม่มีอะไรละ cherishes มีโอ his รอนอยู่ในทีมทำให้บินไวขึ้น friends. With a little teamwork on his side, I'm sure victory will always be within reach. เฮ้ยใช้คำว่าร่อนไกลร่อน Oh, ไวก็ that's ดีกว่า where Kokuik comes in. We can use พื้นที่ his ใหม่ power to clear a bit. มอนใหม่ If these abyssal monsters continue อาวุธใหม่ a new 5-star bow, Chasca ตู้ and Lenny. ตัวละครพาร์ทแรกชัสก้ามากับลินนี่กูมีธนูมึงขัดสองในเหี้ยแล้วก็จะมี Auroron สีดาว will โอโร also รอน receive a drop rate boost. And in the second half of version ไอตู้ขึ้นหลังนี่อันตรายกูจะแบนมึงเดี๋ยวนี้แหละเหี้ยไอตู้ขึ้นหลังนี่อันตรายเพราะแม่งมีจงหลีกับนิเวเลต 5.2 เปิดนิเวเลตดีไหมวะชิบหายเอ้ย will have returning event wishes for ไม่เอา Zhongli ไม่ต้องหรอก and มั้ง New เพราะ Villette. The แต่นิเว weapon เลตไม่ banner ยัง will เก่ง feature a เก่ง new เหี้ยๆอยู่ 5-star bow, โอ้ Astral สีดาว Vulture's อาวุธ Crimson 5 ดาวใหม่ plumage, and 2 new Natland specific 4-star แล้วก็สีดาวใหม่2 อัน weapons. Be sure to check them out if you're interested. แล้วก็จะมีกิจกรรมที่แจกอาวุธสีดาวฟรีดาบอยากรู้ทำอะไรได้มากกว่ากูขอดาบเนี่ยเก่งๆได้ไหม เหมือนตอนดาบนั่นน่ะดาบอะไรวะดาบอัลเบโดอ่ะจำชื่อไม่ได้ดาบแบบนั้นแม่งถึงจะมีค่าหน่อยหลังๆที่มึงปล่อยออกมานี่กูไม่ได้ใช้เลย แล้วก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วก็จะมีอัปเดตอะไรบลาโอเค โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันมันไม่มีอะไรอ่ะแพทเนี้ยถ้าไม่มีอะไรกันแล้วงั้นผมขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันสำหรับสำหรับข้างหน้าจะมีอะไรอีกก็น่าจะมีวันจันทร์เดี๋ยวเจอกัน CDC เหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นมาส่วน ICC เนี่ยไม่รู้ว่าวันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ยแหละที่ผมว่าจะลองเล่นไต่หอ100 ชั้นส่วนเกนชินรอแพทหน้าเพราะว่า เกนชินเดี๋ยวต้องรอแพทหน้าซึ่งอีกกี่สัปดาห์วะปั๊บ2 สัปดาห์เปล่าวะไม่ดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 15 16 17 18 19ประมาณ 2-3 สัปดาห์เลยกว่าเป็นจริงจะอัปเดตก็แพทหน้าพรุ่งก็วันจันทร์มาเจอกันที่เดิมที่ CAC วันจันทร์นะประมาณเวลาประมาณ 10 โมง โดยประมาณแล้วชอบเล่นตอน 10 โมงวันจันทร์เนี่ยส่วนศุกร์หน้าสตาร์เร็วเปล่าวะไม่ดิสตาร์เร็วยังไม่สตาร์เร็วก็อีกนานเลยตอนนี้ว่าจะลองเพิ่มคอนเทนต์ดูอาจจะมีคอนเทนต์เพิ่มขึ้นในอนาคตแหละแต่เดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันโอเคสวัสดีผมลาละบ๊ายบายครับผม